Dear, paima ipungkah hita ibadahta, bere nami ma patorang saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai idop ni uhurmu, dearan do ase hagoluhan. Sai pujionku Ham sadokah ahu manggoluh. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani na dob ipatalar Ham diriMu marhitei hataMu. Togu-togu Ham ma hanami, ase ihaporluhon hanami mandalankon hataMu in. Pagolpa Ham ma hanami bani tanggung jawab ase sirsir hanami marsiajaran domu hubani harosuhMu. Ase hu Bamu isombahkon hanami doding ampa puji-pujian nami sadokah goluh nami. Amen. Mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 251, ayat 1 pakon ayat 3. Sonang do uhurhu ibaen Jesus kin. Sonang do uhurhu ibaen Jesus kin, borit pe hutaroh ijon. Tenger do uhurhu bai Tuhanta in, ipasonang tongtong uhurhon. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhon. Iporsan Tuhan hu ganup dousangki, bai silang in do ibahen. Pe sada na so jujuron ni be in, na martuah Tonduy hu ibahen. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhon. Paima ibasa hita parmahan na madear, parlobei martonggo ma hita. O Tuhan Naibata Bapa nami na mariangan nagori atas. Tarima kasih tumang tongon Tuhan ondoskonon nami hu Bamu. Halani ihasomani Ham do hanami bani sab ari on. Tuhan, sihol ma ibasa hanami parmahan na madear. Ase bere Ham ma tongon Tuhan TonduyMu i, Tonduy Napansing mahorja ibagas uhur nami marsada-sada. Ase murah hanami mangantusi arti ni sibasaon nami on. On ma tonggo nami, na ipadas hanami ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pansing ma hita, hatahon ma hubani ganup tumpuan ni halak Israel. Maningon pansing do hanima, ai pansing do Ahu, Jahowa Naibata nima. 3 Musa 19 ayat 2. Lang pala bani haganup bangko ni bapa, maningon jumpah bani bangko ni ombahni. Age pe dong namin umpasanta mangkatahon, seng Daud tubis hun bonani. Sadar do orang tua, porini pe palegan-legan do bangkoni humbani niombahni. Bani ambilan sadari on, torang do ituntut Naibata humbani bangsani. Maningon pansing sidea, halani pansing do Jahowa. Mase porlu maningon pansing bangsa ni Naibata, sonai pakon tumpuanta? Halani hapansingon ni Naibata seng mungkin tardohori hita ianggo butak do hita. Anjaha seng dong pardomuan ni hapansingon pakon habutakon. Seng pitah parsasahalakan pansing ipindo Tuhanta. Tapi dihut do tumpuan ni bangsani. Sonai do age ronsi nuan. I samping ni hapansingon marsasahalak, ipindo do homa hapansingon ni halak partumpuan ni kurianta, ibagas partonggoan, parmingguon, pakon partumpuan keluarga Kristen pe. Ase boi jumpah hapansingon ni partumpuanta. Maningon pansing do i lobei ganup roh hujai. Anjaha ase boi pansing ganup halak maningon na pinapansing do daroh ni Kristus do ai. Halani ai maningon ganup do hita manjalo pangkopkopan ni Kristus, marhiteihon ni darohni na dob madurus i Golgata, ase boi hita gabe pansing i lobei ni Tuhanta Naibata. Anggo domma ipapansing Kristus hita, na dob pansing do hita, malua humbani dosa, janah magigi homa mangkorjahon dosa. Halani pangindoan ni Tuhanta Naibata do ai, patut sirsir hita ipapansing Kristus bani goluhta on. Ai do dalanta boi marsaor pakon Naibata. Marhite-hitei parsaoran ni Tonduy Napansing, iramotkon do homa hita ganup ari marhapansingon. Amen. Martonggo ma hita. Ipindo uhurmu do Tuhan, maningon pansing hanami, halani na pansing do Ham. Halani ai, Ham Jesus sihongkop hanami, papansing Ham ma hanami marhitei darohmu na madurus in. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami Bamu, na papansingkon hanami. Amen. Mari kita bernyanyi dari Kidung Pujian Janji-Mu Seperti Fajar. Ketika kuhadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus kupilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri. Sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tangan-Mu membelaiku, cinta-Mu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janji-Mu seperti fajar pagi hari, yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Lukas 12 ayat 13 das hubani ayat 21. Pasal halak na bayak, tapi na oto. Adong ma sahalak humbani halak na mabuei ai, na mangkatahon hubani, "Guru, hatahon Ham ma saninangku, ase ibagi siteanonnami ai rap pakon ahu." Tapi nini ma hubani, "Ambia, ise pabangkit ahu gabe panguhum barang sibagi tean-teanan bennima?" Lanjar ihatahon ma bani sidea, "Jaga ma hanima, ramotkon hanima ma dirinima dompak sagala uhur haut. Ai age marlobi-lobi halak, seng humbani artani ai goluhni. Gabe ihatahon ma sada limbaga bani sidea, nini ma: Adong ma sada halak na mabayak, buei do gogoh ni jumani. Jadi marpingkir ma ia ibagas uhurni sonon: Aha ma sibahenonku, ase dong be hasiatan ni gogoh ni jumangku? Gabe nini ma: On ma hubahen, hupaseda ma tuanganku, anjaha hupauli ma sibagalhononni ai, ase hujai hupatumpu ganup omei, ai ma ampa artangku haganup. Anjaha ningku ma bani tonduyhu: Ale tonduyhu, domma sirsir buei artamu sungkup piga-piga tahun on. Ai pe marsaran ma ho, mangan, minum, anjaha marmalas ni uhur. Tapi nini Naibata ma hubani: E ho na oto, saborngin on ma buatonku hosahmu hun bamu, anjaha na pinasirsirmin bani ise ma in? Sonai ma ujung ni halak na patumpu-tumpu arta bani dirini, anggo seng bayak ai bani Naibata. Sonai ma dasni, martua do na mangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Puji hita use Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 381, ayat 2 pakon ayat 4, ringgas ahu pararatkon. Martonggo ma hita. Ale Tuhan Naibata Bapa nami, martarima kasih do hanami hu Bamu, halani ipasompat idop ni uhurMu hanami mangadongkon partonggoan ibagas panorang borngin on. Tuhan, sihol ma hanami manjalo gogoh, manjalo podah hata hagoluhan na humbaMu. Pasorap Ham ma TondiMu na pansing, ase margogoh hanami Tuhan laho mangkagoluhkon mangkorjahon hataMu, na gabe hagoluhan malas ni uhur hubannami haganupan. Ibagas Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo janah mangelek hu Bamu. Amen. Ambilan hata ni Naibata, na ondos hu tongah-tongahta bani panorang borngin on, ai ma hata ni Naibata humbani Podah 22, ayat 22 das hubani ayat 29, Amsal 22, ayat 22 sampai ayat yang ke-29, ibasa nami bani bahasa Indonesia, ihatahon sonon. Janganlah merampasi orang lemah, karena ia lemah. Dan janganlah menginjak-injak orang yang berkesusahan di pintu gerbang. Sebab Tuhan membela perkara mereka dan mengambil nyawa orang yang merampasi mereka. Jangan berteman dengan orang-orang yang lekas gusar. Jangan bergaul dengan seorang pemarah, supaya engkau jangan menjadi biasa dengan tingkah lakunya dan memasang jerat bagi dirimu sendiri. Janganlah engkau termasuk orang yang membuat persetujuan dan yang menjadi penanggung hutang. Mengapa orang akan mengambil tempat tidurmu dari bawahmu bila engkau mempunyai apa-apa untuk membayar kembali? Jangan engkau memindahkan batas tanah yang lama yang ditetapkan oleh nenek moyangmu. Pernahkah engkau melihat orang yang cakap dalam pekerjaannya? Di hadapan raja-raja ia akan berdiri, bukan di hadapan orang-orang yang hina. Ai ma dasni. Horas ma hita ganupan, selamat malam. Malas uhur pajumpah pakon nasiam age pe lewat ambilan online on tene, nasiam hasomanku, keluargaku GKPS Pamulang. Hita haganupan bani hata ni Naibata na ipaondos hubanta sadari on. Ai ma pasal Podah, Amsal. Ra ni uhur nami, domma haganup hita mambotoh, anggo isobut ma podah, tontu sesuatu yang berharga ma ai. Halani bani hita haganupan, ra ni uhur nami lang asing i tongah-tongahta, baik i keluarga, baik age i masyarakat, marpodah, memberi nasihat adalah sesuatu hal yang sangat penting. Ai do ase ninuhurhu, haganupan do hita domma marpodah pakon manangar podah. Halani porluni on, Bapa Inang, isobut Raja Salomo bani hata ni Naibata, anggo ibasa hanami bani ayat 17, nini sonon: Pasanglah telingamu dan dengarkanlah amsal orang yang bijak. Kemudian beni, berilah perhatian kepada pengetahuanku. Marhiteihon ni hata ni Tuhan Naibata na isobut hubanta ijon, ai ma halani penting ni podah, apalagi hata ni Naibata. Halani botoh hita do, isobut do bani Psalmen 119 ayat 105, hatamu do rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani dalanku. Humbani ayat ai, Bapa Inang, berarti porlu tumang do bani goluhta na nisobut ai ma Amsal, hata ni Naibata. Ai do homa isobut bani ayat berikutni, ayat 18, nini sonon: Karena menyimpannya di dalam hati akan menyenangkan bagimu. Artini hata ni Naibata, hata podah ai, lang sekedar ijalo hita, lang sekedar itangihon hita. Apalagi itangar hasiamun kaluar hu kiri, lang sonai. Tapi halak na mangkagoluhkon, anggo isobut ijon, menyimpan di dalam hati, kan ai do. Menyimpan di dalam hati. Berarti hata ni Naibata, hata podah on, berakar, menjelma ibagas pargoluhonta. Hita ganupan, Bapa Inang, mase sonai porluni hita manjalo podah, manjalo hata ni Naibata, na ipadas ni par-Amsal on, bani ayat terakhir isobut sonon: Pernahkah engkau melihat orang yang cakap dalam pekerjaannya? Di hadapan raja-raja ia akan berdiri, bukan di hadapan orang-orang hina. Hita haganupan, ibotoh hita do adong sada hadiah terbesar i tongah-tongah ni dunia on ai ma hadiah Nobel. Somal ni na manjalo on ai ma aktivis hak asasi manusia, aktivis lingkungan hidup, para ilmuwan sains, bahkan anggo i negaranta gati, ketika orang memenangkan satu pertandingan, baik itu tingkat nasional, tingkat Asia, age internasional, pasti dia akan diarak-arak dan diperhadapkan hubani presiden. Artini ai hubanta ganupan, sonai ma hargani, sonai ma hebatni halak na monang. Ya, sonai ma halak na monang mangkagoluhkon, tarlobih ma na nisobut hata ni Naibata ijon, mangkagoluhkon podah. Hita ganupan nasiam bapa inang, tontu marosuh do hita haganupan anggo niombahta, khususni buat para pemuda ya. Tentunya orang tua begitu bangga luar biasa ketika dia mendengar, ketika dia melihat anaknya sukses. Ai do sihatahon bani 1 Johannes 4, 1 Johannes 3, maaf, ayat 4. On do malas ni uhur sibanggalan, anggo hubogei anakku marparlahou ibagas hasintongan. Halani ai hubanta ganupan bapa inang, age na maposo, para pemuda yang hadir pada malam hari ini, aha ma gat ni nasehat podah na sihol itawarhon par-Amsal on bani panorang borngin on? Dear ni uhurhu ipungkah hanami humbani ayat 22 mangkatahon sonon. Janganlah merampasi orang lemah. Salinari bapa inang, janganlah merampasi orang lemah karena ia lemah. Dan janganlah menginjak-injak orang yang berkesusahan di pintu gerbang. Hita haganupan, hita pe domu hubani hata ni Naibata, lang mintor lahir hita hebat. Kita juga mungkin semuanya ini dari orang-orang sederhana saja juga. Sonai do age bangsa Israel. Isadari par-Amsal on do sidea sanggah i tanoh Masir menjadi orang budak, tidak ada apa-apanya. Tapi oleh karena berkat kasih karunia Tuhan, oleh karena pertolongan na humbani Tuhan Naibata, mereka diselamatkan. Tontu sonai do age hita, khususni nasiam bapa inang hasoman nami na i GKPS Pamulang. Lang huboto, atap sanggah lahir hita mintor menjadi kaya, tontu lang. Kita mulai humbani na etek, mungkin sampai hari ini kita bisa seperti ini. Halani ai, ipangindo hata ni Naibata. Hita pe maningon ker do hubani halak na marhahurangan, bani halak na lemah. Kehadiran orang percaya bukan penindas. Kehadiran orang percaya adalah penolong. Itulah buah terima kasih, ucapan syukur kita kepada Tuhan. Karena kita juga orang yang sudah ditolong. Halani ai domu hubani hata ni Tuhan bani ayat 22 on, janganlah merampasi orang-orang lemah. Yang seharusnya kita harus membantu. Tapi anggo i dunia on ididah hita, siapa yang kuat, itu yang menang ya. Na etek-etek, iodoh-odoh, seperti itu. Tapi marhiteihon ni hata ni Naibata na ipondos hubanta borngin on, lahirlah, jadilah orang-orang percaya menjadi seorang penolong i tongah-tongah ni pargoluhanta. Kemudian bani ayat berikutni, bani ayat 24 isobut sonon. Jangan berteman dengan orang yang lekas gusar. Jangan bergaul dengan seorang pemarah. Mase bapa inang, hita ganupan nasiam bapa age hasoman nami na hadir bani panorang borngin on. Dari lingkungan yang baik pasti akan melahirkan lingkungannya yang baik. Anggo hanami gati manobut, dari keluarga yang baik akan melahirkan anak-anak yang baik. Dari keluarga pemarah akan melahirkan anak-anak pemarah. Ai do homa na nisobut ni hata ni Naibata bani teks ni ambilan sadari on, saborngin on. Anggo ibasa hita bani Podah, ya, pasal 1 ayat 1 nini sonon. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Berbahagialah orang yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Hita ganupan, Anda mau menjadi orang baik? Marguru ma hita hubani halak na pintar. Anda mau anak-anak kita juga menjadi anak-anak terberkati? Ya, jadilah keluarga yang harmonis, yang damai dalam keluargata. Tontu anggo na hurang sai dong do. Tapi panggilan ni hata ni Naibata na ipondos hubanta bani panorang borngin on, tontu iharuskon hita do ase keluargata, hita haganupan menjadi keluarga yang damai, keluarga na harmonis, tarlobih keluarga na bahagia. Ai do homa anggo ihatahon hata ni Tuhan Naibata bani ayat 25, supaya engkau jangan menjadi biasa dengan tingkah lakunya dan memasang jerat bagi dirimu sendiri. Jadi halak na bergaul pakon ni halak na lang madear, pasti endingnya, ujungni pasti akan kehancuran. Tapi sebaliknya, orang yang bergaul dengan orang yang baik, setidaknya dia pasti akan mendapat sesuatu yang baik, na boi homa pamalas uhurni. Kemudian ayat na patoluhon, Bapa Inang, isobut do homa bani ayat 26, jangan engkau termasuk orang yang membuat persetujuan dan yang menjadi penanggung hutang. Adong umpasa ni halak Simalungun, itutung gambiri mardepek-depek. Artini isarihon bandiri ase ulang tedek-tedek. Jadi orang percaya, anak-anak Tuhan, dilarang untuk menjadi peminta-minta. Ai do sinini bani Amsal 6 ayat 6, "Hei hamu kau pemalas, belajar dari semut." Anak-anak Tuhan diajarkan menjadi pekerja keras. Lang menjadi pangindo-indo. Halani anggo pangindo-indo, boi do hita menjadi makin lama menjadi makin miskin. Halani biasani halak na manjalo sesuatu, lupa do homa paulakkon. Bahkan lupa do ia bahwa yang diterimanya itu bukan dari orang lain, tapi dia menganggap itu miliknya. Ai disi ma hol do halak paulakkon utang, kan ai do. Jadi hata ni Naibata bani panorang borngin on, sebagai anak-anak Tuhan, podah hata ni Naibata khususni bani para pemuda. Banyak lapangan pekerjaan yang harus diraih. Banyak, apalagi sonari on. Ada saja lowongan-lowongan na boi hita mencari nafkah. Ihatahon Thomas Alva Edison, keberhasilan seseorang itu 1% dengan ilmu pengetahuan. Tapi 99% itu adalah hanya karena kerja keras. Tontu ai do age hubanta haganupan, jadilah anak-anak Tuhan menjadi pekerja keras. Isobut Rasul Paulus do ma, halak na marhorja do boi mangan. Jadi lang orang pemalas tene. Hita ganupan, Bapa Inang, ai ma homa na nisobut ni hata ni Naibata bani ayat 29 on. Di hadapan raja-raja ia akan berdiri, bukan di hadapan orang-orang hina. Tontu marosuh do hita menjadi orang besar, menjadi orang sukses. Tentunya menjadi orang rendah hati tentunya ya. Lang homa jadi orang sombong. Tapi sebaliknya lang marosuh hita berdiri di tempat orang-orang hina. Halani ai hubanta ganupan, Bapa Inang, lewat hata ni Tuhan Naibata na ipondos hubanta borngin on. Mari, iarahkon do hita ase mangkagoluhkon podah hata ni Naibata. Lang sekedar ditangihon, tapi mengerjakannya, melakukannya. Karena setiap orang yang melakukan firman Tuhan Naibata, mangkagoluhkon hata ni Naibata, dia akan sukses. Sahali nari, dia akan sukses. Tontu, nasiam Bapa Inang, para pemuda yang hadir pada malam hari ini, menginginkan supaya kita tidak menjadi seorang orang miskin, menjadi peminta-minta, tapi kita menjadi orang sukses i lobei-lobei ni hasomanta, tarlobih ma i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Bayangkon nasiam ma, anggo ganupan iombahta on, ya, boi mansarihon goluh ni uhur bennari on. Tentunya sebagai orang tua, kita pasti akan menjadi bangga. Halani ai, setiap bapa inang jadilah menjadi pelaku podah ambilan hata Naibata, bukan sekedar menyampaikan saja, tapi mangkagoluhkon hata Naibata homa ibagas pargoluhonni. Karena dari lingkungan orang yang aktif mendengarkan dan melakukan firman Tuhan, pasti akan melahirkan anak-anak yang sukses. Tuhan Naibata ma mangkasomani nasiam haganupan. Horas, syalom, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hataMu na dob ijalo hanami bani panorang borngin on. Sitangihon podah ma tongon hanami Bapa. Manangihon podah ni na matoras, tarlobih manangihon hata podah na humbaMu. Ai hataMu do hagoluhan. Urupi Ham hanami haganupan marhiteihon ni kuasa ni Tonduy Napansing, ase lang sekedar pendengar, tapi gabe sihorjahon hataMu ma hanami Tuhan bani goluhnami. Tuhan, itonggohon hanami do homa haganupan pagori ni kuriaMu, warga GKPS Pamulang, bani situasi wabah Covid on Tuhan, virus corona on, lang iboto hanami aha na terjadi bani pargoluhonnami. I tiap-tiap pribadi hanami on Tuhan, tiap-tiap keluarga. Tapi yakin porsaya do hanami, mangajamkon pangurupion pangkasomanion na humbaMu Tuhan. Porsaya do hanami, ramotonMu do hanami haganupan. Sai daoh ma sagala na borit. Sehat jorgit ma haganupan hanami Tuhan. Sukses ma homa hanami bani ganupan lahoan horjanami. On ma tonggonami Bapa, jalo Ham ma hanami, marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhan sihophop hanami. Amin. Syalom ma banta ganupan. Horas. Mari kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 439, ayat 1 dan ayat 4, Bila Topan Keras Melanda Hidupmu, sambil kita kumpulkan persembahan. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Dalam pergumulanmu di dunia, janganlah khawatir, Tuhan adalah. Hitunglah berkat sepanjang hidupmu, yakinlah malaikat menyertaimu. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Hubanta ganupan Bapa Inang, tutup hita ma acara ibadah partonggoanta bani panorang borngin on, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani holong-Mu na banggal in na gabe hagoluhan nami. Bani panorang on, iondoskon hanami do hu Bamu, na ipatumpu hanami gabe galangan nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabulakkon harajaon-Mu pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, na gabe hasangapon-Mu, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Tuhan Naibata Bapanta, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan, humbani panorang on patar ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma hita ganupan.